Lai hoih tai, lungdam ing. Topa minthanna pahtawi ing tan. Tua kong gen nop thu in ah, ka lungsim sungah dimlet so bang bang i tak ciangin ah, mipi teng hoih tak na ngai un. Zopau tawh zong den ciangin ah a tawpna lam gen ding hi. Tomno sung khat maw. Saupi tak gen ning. Hi in ah, news en ka ve. Bang hang en ka hiam cih leh, leitung koi ciang tung ta hiam cih thei nuam ka tak ciangin ah, Noah in ah tui kiam hiam khang hiam ci-a vakhu a khah bang a news en ka ve. Ka tak ciangin ah mundangte en sek ing. Kei USA ka ciangin ah USA thu kan ing. Natna pung lua. Hih 19 natna, Covid natna pen pung lua tak ciangin ah, ka lungsim puak kham leng kek in ah, company kihong ding ci khong kigen pongmawk in ah, hong kihong zihziah taktak leh mi a lom a tang a tuk mang lel ve. Um ing maw. Tua tak ciangin ah hih tak ah kong gen nop thu in ah, kuamah mah in ah gen ngam lo. Khatna, nihna, kuamah in thei lo ding, um lo ding. Ken thei. USA gam sungah Zomi a kici, Chin a kici, hih natna tawh kisai tampi tak tuk tai ve. Kuamah gen lo, a si zong om, i siang gen ding hi. Tu laitak in ah oxygen tawh a lum lian minam makai khat, a minam gen kei ning, Zomi a kei leh Chin ci ni. Minam makai khat a lungsim kawi ci ta kawi, gulpi tawh kibang khat ken thei, ken kihta lo. A kikhel le dam ding, a kikhel le kei si suak ding, a sih le gul hell tungsa. Mate lian 23, a neu 33, kong siang gen hi. Oxygen tawh om hi. Kong siang gen ding hi. Na suahtak nop le kikhel, na lungtang kikhel. Bang hang makai sem, tua makai na sepna a hang gen inla, tua na makai pan khawl ta uh. Ken thei. Bang hang nang sem ken thei. Itna nei lo pi a sem, gul tawh kibang sem na ciang a, khawl na pan mun pan, na khawl nop kei leh thuak ding. Kong siang gen ding ka ve. Tua ciang mi makai tampi tak utna pen bang hang, ne tum ding, khem tum ding, nawng bal ding, kipawl ding, khem ding cih hang, tua kilungtuakna tawh makai sem a tamzaw. Thuak mang ding e. Kong siang gen ding hi. Tua tak ciang a, kei USA om, USA om hi, tua ka gen, oxygen tawh nak theih loh natna ngah. Tua tawh, tu laitak lumcip. Ken thei. Tua leh, mi tampi tak a tawm pen 100 pan 200 kikal zato lum ta ve. Hih 19 natna tawh. Kuamah gen ngam lo ve. Ken gen ding ka ve. Tua tak ciang a, hehpihna tawh ken kong huh thei ding a dang om kei. Ken bangmah huh thei lo. USA gam sungah om a, mun dangah, pyine dangah, state dangah, veng dangah tai veve ning na cih zenzen a, buaina lianpi tak na nei leh, hehpihna tawh Tulsa sungah pawlpi na deih bang, na deih penpen teng inla, tuate tawh kizom inla, Tulsa tai inla, kei kong deihsak maw. A nihna ah na tai in tak ciang, na inn pan hong hopih, hong pai ning, thu ngetsak ning. Kong huh theih pen tua hi. Hong lawng nuam ing maw. Hoih takin ah thu ngetsak nuam ing. Tua ciang ci ni, a khatna. Nihna ah, na tai sawm, na sepna pan na khawl zongin ah, a tai ding na hi zongin ah, na nasepna pan na khawl na lai hoih takin ngen in. Tua hi kei leh kumpi kiang pan huhna bangmah ngah kei ni teh. Kumpi ten ah mizawng khempeuh huh lo. Micina khempeuh huh lo. Huh theih ding sina a zawng, huh theih ding sina a hehpih huaite bek huh. Hoih ta ciamteh. Na kipilsakna koih phot, na lungtomna koih phot, kumpite huh theih ding na min ah nungta phot in. America a khatna sum hi lo. Thumanna a khatna. Thumanna. Sum hi lo. Sum dollar teng 10,000 na nei zongin ah, na khe na sia leh inn lei thei lo, mawtaw lei thei lo, an zong lei thei lo hi lai ve. A tawpna. I siang gen ding hi. Tua tak ciangin ah thumanna a khatna USA gam sungah. Tua hi na, hih takah pawlpi kem teng khempeuh Jesu min tawh hong thum ing. Na ciamteh in. Ezekiel a lian 34, Efesa a lian 5, Jakob a lian 5, Ezekiel a lian 34 a bup. Tua leh Jakob ngen pak ning e. A neu bangzah. Jakob a lian 5. A vekin sim bo. A bup in ah. Jakob a lian 5 a neu 1 pan ah 17 ciang, 19 ciang sim suak bo. A tomin hih pawlpi, hih pawlpi a man kana ve hih pen. Hih tawh na kituak kei leh na kituak masiah hanciam in. A vekin sim maw, ing sim kei ning. Na hanciam kei leh thuak ding. Na pawlpi mi na et takpi hiam? Na pattah takpi hiam? Nang kiang pan a taikhia nuam lo dingin ah itna le a mankan mission na sem hiam na pawlpi sungah? Na pawlpi sungah mission sem lo pen a pualam a na sep pen na uisan man le na minthan nop man hi lel a. Na pawlpi sungah na sem takpi hiam? Mundang Laisiangtho sang na neih pen thupi lo a, na pawlpi sungah Laisiangtho sang a mawkna na hong takpi hiam? Mundang a mission na khahkhiat sum dollar teng 10,000 na piak thupi lo a, na pawlpi sungah meigong tengah mizawng daipau a dong tuak vatte lungnuam takin an vakin a inn ding na vaihawmsak hiam? Ngaihsun. Na uikhuak hemkhia. Na ut kei leh thuak ding. Ni tam pau kei ning. Pasian kawm kihta nei lo. Pasian vat ding. Na san. Pung lua. Kuamah thugen om kei un. Hoihtakin na ciamteh un. Zan khat nai 20 le nai 4 sung bekbek ah America gam sungah zato lum pen 10,000 val den ve. Lum, lum ziahziah mawk a ve. Na dang pah lo. Tua tak ciang, khang lua tak ciang a, na theih loh kikal a, a kisai lo thu lianpi khat piang thei ve. Hehpihna tak, a tawpna, i Tedim pau tawh kong gen ding, minute khat bek sawl lai ning, tua khit tak Zo pau tawh gen ding. Na zi, zi na neih khit leh, numei dang hopih sawksawk nawn ken. Pasal na neih leh, na pasal bek limtakin mai biakin a dangte kin nawn ken. Mi pasal dang, mi ta dangte tawh kiho nawn ken. Hehpihna tawh. Na zi ding liana Pasian hopih kei leh koi nam seh ken, hopih ken, kul kei. Na pasal ding a Pasian kamciam leh hopih ken. Worship makai khawng ut seh ken, zum huai lel. Worship makai sawlpipi a semte khawng, na zi ding na pasal ding nawn deih ken. Seh ken ding hi. Ning lua ing. Lamkal a mi tawh a kilu bekbek a tamzaw. Zum huai. Ut ken. Ui worship hi. A mankan worship hi leh, a puansilh dan ding thei ding, a nu a pa thu zakta ding, a inn ah khitui naptui tawh worship pek sai Laisiangtho sim ding, a nu a pa thu dong ding, nu le pa kihta lo worship sem. Nu le pa thu dong nuam lo worship sem. Biakinn ah vantung mi bang, a inn ah a nu a pa kihta lo vive. Ka theih vive ve. Worship kum tampi a sem na zi din deih ken, na pasal din deih ken. I sem ken hi. Zum huai hi. Kihhuai hi. A kam tawh mi tampi nam, a zang tawh su tawh mi tampi tawh a kilu. Tel lua ka heh lua ta. Ding dekdek, om dekdek, nuai dawksak ngam, khuk dawksak ngam, nik tom teng ngam, su huk lua. Sam khawng, sakol sa huk bang, sansak, kolsak, ut bang a omsak, worship, ui. Lukhu khawng khu lai, sam khawng sausak lai ut leh. A form in deih lo. A tek amah dawi hi ta. Tedim pau tawh tua ciang gen ning. Zo pau tawh hong gen cin ah, mi tampi tak in lai khak ciang gen ning Zo pau tawh tun. Pasal nei khinsa na hihna leh zang dang ciam nawn sin. Ang siang gen ding hi. Zi nei khinsa na hihna leh su dang ciam nawn sin. Na si dong. Ui, ngeu. Lunggulh sin, koi hopih sin. Nangma pasal ngentang hopih. Nangma zi ngentang hopih. Koimah thupi om sin. Ang siang ding. Pawlpi makai na hih leh, na pawlpi mi na it takpi ei. Na hu ei, na panpih ei. Na pawlpi sung mi sin na sem takpi ei, ngeu. Na pawlpi mite lai theih lo hawl. A thei dong na hi leh, Lai Siangtho na simpih ngei ei. Meigong tengah hawh inn nei lo hawh, a om nading na vaihawm sa ei. A pualam a mi sensem aw, ngeu hawl a tua mi. Ezekiel a gol 34, a neng 1 pan a tawp lo sin. Jakob a gol 5, a neng 1 pan 19 a vei sin. Nang bang pawlpi la. Limtak in ah itna man tawh na om si a, thuman cihtakna man tawh na om si a, na pawlpi mi zosia bei ding, nang si dih la. Ngeu tawh kibang dih la. Ciamteh. Kidaw. Pawlpi mi it koimah om nawn lo. Judah le Judah ci, Jakob le Jakob ci, gilo le gilo ci. Tuate a kikhel tha thei ding itna na nei mah ai khu. Na kikhel sa ta ciang a mite dah Ang it tata i aw ang ci dih la. Sawm a khat ang pia leh nuam na nge mangpa. Duh a dawn vangin nang nuam la. Pasal lai le nuam veve, zi lai le nuam veve. Sawm a khat pia na leh. Sawm a khat pia le pia si le tua mi kul nai lo. Nang na it mah. Na tahu na cia mah. Vangliatna na nei sia, micina damsana kamsatna a kician sinsen a na nei si lo, Pasian thu phim uh cia kha koima gen aw sin zum hoi. Thang hoi ne nua. Luka a gol 24, a meng 49. Sawltak a gol 1, a meng 4 pan 8. Marka a gol 16, a meng 17 pan 18. Sin. Vangliatna a nei lote koiman gospel va sin, Pasian na sem sin, ham vawt sin a ci khu. Pasian thu gen thei lo ding. Lai Siangtho sian teitei dih la. Gospel mo va, mo kolo ho. Lai Siangtho bangmah thei lo. Thang ham ne nua. Gospel i va le tentan pia thei pai dih la. A tu a sit tam dan hi cia tentan pia thei ding, vangliatna nei ding, tua la. Bangmah thei lo. Mi mawk teng gospel mot va lai. Nge ho. Sum dei man peuh. Zangtha man, sutha man peuh a gospel mot va. Kidawm. Limtan kang gen bang na om sia hi leh. Tepal ding. Sisetin hell pe daw dih la. Sise pe, a sise pe maw koima vangam tung ngai lo. Pulnatna tawh a si ho, tui in tai, meileng in tai lum ci ho, mawtaw in tai lum ci ho, sing in deng lum ci ho, ia. Cancer, zunkhum sikhang tawh si ci ho, pianpi hi mi tawh khelbai tawh si ci ho. Tua tua pen bang zia si e ci leh, a nu a pa thu mang lo, a tate it lo, a su hua sengseng, a zang hua sengseng. Number 4 beng tawh hau. Sum man kan lo, bia in a kipeipi vangin a man ne tui sengseng i mangpa ci, a mangpa pen dawi la. Tuate ho pen, si man kan lo ang si dina, hell pei teitei di. Keima gen hi lo, Lai Siangtho gen ang gen bang. Peter nihna, a gol 2, a meng 4 pan 6. Judah a gol 1, a meng 7. Luka a gol 17, a meng 26 pan 37. Mate a gol 24, a meng 36 pan 51. I Korin masa a gol 10, a meng 5 pan 11. Limta sim. Tua dana site, Luka a gol 13, a meng 1 pan 5. Accident ho, mawtaw tai lup, meileng tai lup ci ho, tui in tai lup ci ho, a ve a, tuate ho pen. A mawhna tam sengseng, a sum gusim, a su gusim, a zang gusim ho tam sengseng. A tate la it lo, a nu a pa la zahta thei lo, a zi zong it thei lo, a pasal zong it thei lo, a unau it thei lo, tuate ho pen tam bang a si dite a khu. Ciamteh. Lai khat sim. Mi ho tentan pia paipai nuam lai. Nge ho tawh kibang. Nuntakna a man ka bang hei. He khu sung koite pei dih la. Vangam koite pei dih la. Na thei ma. Mi pawlpi a mudate vangam pei kingkeng lo koima hell pei. Galati a gol 5, a meng 19 pan 21. Minam dangte Chin ho, Zo ho, Teizang ho, Falam ho, Khalkha ho, Kawl ho, a mudate zosia, a ve a hell pei, Johan masa a gol 3, a meng 10 pan 15. A dang pa nai lo. A nu a pa thu mang lo khat pen, Pasian bei lo ding, sawm khat pia thei lo ding, bei si, Jesu in ci. Mate a gol 15, a meng 1 pan 9. Marka a gol 7, a meng 8 pan 13 sim. A nu a pa thu mang thei lo khat. A nu a pa ang ci si bang. Na nu na pa thu na man si leh, a upna uppih a thu mang na ut si nang hell pei sa la. Nangma tate limtaka patta nuam lo, patta thei lo, it lo, nam lo, sihpih ngam lo pen ngeu dawi hell pei sa. Marku a gol 9, a meng 42 pan 50. Efesa a gol 6, a meng 1 pan 4. Paunak Lai Siangtho a gol 19, a meng 18. Na ta in na thu ang man ding lai, limtak na patta si leh, sisuah a ci hi ta, a ci hi daw ti, a ci hu. Thei ma, nangma ta it lo, mi ta ho a it kinei, nangma zi it lo, mi zi it kinei, nangma pasal it lo, mi pasal a it kinei, nangma u le nau pianpih u le nau it lo, mi ho a it kinei, ngeu la tua mi, hell pei daw la. Hei sungah, Mate a gol 5, a meng 21 pan 24. Na pianpih na u na nau na it thei si leh, bia it la ang pei vawt si na ci hu Mangpa. Keima gen lo la, Mangpa gen la. Kei thang ham lo, Lai Siangtho tawh a ham. A tawpna, tua kang gen dan liana, na lungsim control a, na kikhel si leh hell a pei sa. Mate a gol 23, a neng 33. Mate a gol 23, a neng 23 pan 15. Mate a gol 23, a neng 23 pan 24. Na ne zosia, na dawn zosia pen kang samsia ding a, a dam thei lo, thu na nget bang dam lo ding, zato na pei bang dam lo ding, hell na pei ding hi. The end, tua teng ang ci bang hi. Group khempeuh na khap uh. Johan zong ang siam pian tang e, nuam ing e Mangpa. Thank you, God bless.